y'all, so how are you today? So me making in this channel, so I'm Alexis Wanisa. So you now in my channel, Alexis Emerald Portu Java. So hari ni saya nak buat satu menu yang very classic, menu orang-orang miskin zaman dulu, menu-menu orang susah zaman dulu. Dan dia popular bagi masyarakat Jawa sebab I punya channel kan masakan-masakan Portu Jawa dan juga Johor. Hari ni saya nak buat satu menu yang dinamakan sebagai embe-embe. Saya tak tahu nak spelling dia macam mana, E-M-B-E jadi embe-embe pula. Dia bukan embe-embe, jadi saya kena eja menurut sebutan orang Inggeris, mungkin E-M-B-E-R-K. Orang Jawa punya menu pun spelling dia pun kena ada macam orang-orang putih juga. So nama dia embe-embe. Resipi ni adalah tribute to my late grandmother and grandfather, iaitu dipanggil sebagai Nyai dan Jai daripada kampung Lapis Parap Batu Pahat Johor yang telah pun pass away. So masa saya duduk dengan dia, saya bersekolah dengan dia, so saya dimasakkan menu yang sebegini sebab arwah nenek saya ni kalau lada ke cili dia tak pernah beli, dia tanam sendiri. Jadi banyak cili, ada terung pipit, dia menjadi satu resepi yang sedap dan lazat yang diberi nama sebagai embe-embe. Ada orang buat embe-embe dengan menggunakan tahu tempe, tetapi itu dia orang punya version. Tapi my family version embe ya seperti ini dan saya memang suka. This one is my favorite food. Dulu saya akan makan dalam jumlah yang banyak sangat. So tanpa membuang masa, marilah kita tengok bagaimana saya menyediakan embe-embe pada hari ini untuk tatapan anda semua. Also look at this. This one is the main ingredient today. Bahan-bahan yang kita perlukan pada hari ini. So hari ini kita nak masak satu menu Java, orang-orang Jawa. Sebab I really love it. Zaman-zaman saya kecil-kecil, saya memang suka sangat. This one is antara menu yang saya suka. Selain daripada asam pedas, my favorite food. So look at this. This one is our anchovies. Ya, kita punya bilis kita. Ni adalah bilis hitam yang besar-besar dan cantik. So as you know, today we want to make embe-embe. But this one is embe-embe my versions. In English they call embe-embe lah, because greens, pepper with the anchovies, coconut milk. So let me check the ingredient, bahan-bahannya. Okay, so firstly look at this. This one is a green pepper ataupun lada hijau. This one is kalau masak embe-embe ni kena banyak lada hijau dia. This one is a 1 kilo, 1 kilo. Dan the fresh red pepper, kita punya lada merah untuk colouring lah, untuk warna cantik bila kita masak nanti. Kenapa zaman dulu orang masak macam ni? Sebab zaman dulu lada hijau ni murah. Sekarang dekat Malaysia lada hijau ni dekat RM10 sekilo. Dia menjadi satu menu yang agak mahal. Zaman dulu murah-murah je. This one is a terung pipit ataupun ada orang panggil turkey berry. In English they call turkey berry. Terung pipit lah, sebab saya suka masak. Mengimbau kembali zaman dulu, arwah Nyai dengan Jai saya, dia masak menggunakan terung pipit dan juga lada hijau yang banyak, memang sedap. And this one is onion. Saya menggunakan bawang merah dan juga Holland onions. So kita slice, kita mayangkan halus. This one is a ginger, halia secukupnya. This one is a garlic ataupun bawang putih secukupnya. Semua kita mayangkan halus, okay? And this one is a black anchovies ataupun ikan bilis hitam, orang panggil, secukupnya, semangkuk ni. Nanti kita akan bersihkan. And 1 box coconut milk, 200 ml ya. Satu kotak santan kelapa, sebab kita kan nak masak embe-embe mesti kena ada santan. Now we want to preparing our anchovies, kita punya ikan bilis kita. Pertama sekali kita kena buang yang putih-putih ni, kita kena buang, kita kena bersihkan sebab dia ada tulang-tulang halus, nanti kan makan tercekik pula. So yang ni kita peel off, divide by 2, okay? Kita potongkan dua macam ni, okay? So kita buang dia punya perut dia. Okay, so now we take it out, this bone, kita keluarkan dia punya tulang dia ni, kita pisahkan, kita take this bone, okay? Nampak ni, dia punya tulang ni kita kena buang. So we do it all, okay? Okay, so now it's done. Dah siap buangkan tulang dia, dah bersihkan. Lepas tu you kena basuhkan. You must wash it. Takkanlah basuh kita nak tunjukkan sekali kan, mesti tahu jaga kebersihan kan. So untuk terung pipit, kita punya turkey berries ni kita pisahkan daripada tangkai dia, okay? Kita petik macam ni kan, betul.
So kita masukkan petik semua So now kita nak preparekan kita punya lada kita. So kita nak racikkan dia atau kita mayangkan dia, okay? Like this. Semua sekali all. Okay, so sekarang ni kita dah siapkan kita mayang kita punya lada hijau sebanyak-banyaknya ni, semangkuk besar. Dan saya asingkan dengan lada merah ni sebab lada merah ni kita masukkan last sekali sebab takut dia cepat bonyok, cepat lembik untuk colouring. Ini kita punya turkey berry ataupun terung pipit kita telah kita petik daripada dia punya tangkai dia. So semua ni kena basuh dulu sebelum kita masak, okay? So now we preheat this oil, kita panaskan minyak. Ada yang version dia buat dia tak payah tumis, tapi saya nak buat hari ni yang version yang ditumis kalau tak nak tumis pun boleh juga, okay? So now we sauteing our onion, garlic and ginger. Sekarang kita masukkan anchovies kita, ikan bilis kita setelah kita basuh So we sauteing around 1 minute dalam 1 minit macam tu. Don't overcook. Sekarang kita masukkan air. So we add in our plain water So kita masukkan juga terung pipit kita ataupun turkey berries sebab dia kena masak awal Kadang terung pipit ni dia lambat masak sikit So coconut milk santan kelapa, okey. Kita masukkan sekotak ni, hidupkan api yang kecil supaya santan tak pecah dia macam kita masak sambal godok juga. Sebab tu ada orang dia tak tumis dia godok je macam tu dia rebus je macam tu Untuk memudahkan kerja, untuk memudahkan kita masak, bagi yang bujang-bujang tu malas nak rasa garam, nak rasa everything, kita masukkan je Maggi cukup rasa ni, 1 sudu, okey. 1 tablespoon enough, 1 sudu cukup, okey. We mixing well. Okey, kita adukkan merata, okey. Okay, also look at this, is boiling already, dia dah mendidih. Now we add in this green pepper kita punya, masukkan semua sekali And mixing well, wala-wala enak kita kena masukkan dia waktu panas-panas supaya kita punya lada kita tak birat warna dia. Dia akan masih warna hijau lagi Around 2 minutes like that, okay. Kita biarkan dia masak dalam 2 minit, okay. Don't overcook, dia lembik atau bonyok Okay, also dia dah merenih, dia dah mendidih selepas 2 minutes, after 2 minutes, okay. Lastly, we given our red pepper kita punya, lada merah kita untuk hiasan, untuk ada colouring, tak adalah warna ni hijau sangat kan, jadi ada colour-colour sikit kan. Akan meriahkan dekat kita punya kuali kita kan, betul tak? This one I zoomkan kejap, nampak ni, wala-wala nampak ini adalah saya punya ember-ember, my family punya ember-ember macam ginilah. Arwah Nyai dan Jai saya, dia dulu masakan saya macam ni lah, dia cantik, santan yang pekat dengan rasa yang sedap. So I miss them all. Okay, hari ni saya paparkan untuk anda semua, sharing the recipe. Okay, you kena try kat rumah, memang sedap. Switch off the stove, tutupkan api dan sedia untuk dihidangkan nampak ni. Tada, so ini dia I punya ember-ember, my version Portu Jawa, masak dengan lada, ada ikan bilis hitam dan juga terung pipit. So now I zoom it for you, okay. I zoomkan, okay. Bless, O Lord, this food to my use and us to this service, and keep me ever mindful of the needs of others. In Jesus' name, Amen. For this and all I am about to receive, make me truly grateful, Lord. Through Christ, I pray. Amen. Amen.
Amen. Hi all, so how are you today? So meet me again in this channel. So I'm Alexis Wanisa. So look at this, nampak ni kita punya menu kita hari ni. Ini adalah rongkok ayam ataupun ayam dinosaur yang saya beli kat pasar malam semalam. Jadi saya nak makan sekali. Dan hari ni saya ada ember-ember ya. Ember-ember ni satu menu yang very classic bagi masyarakat Jawa. Dia seakan-akan sambal godok tetapi berbeza dengan sambal godok. So biasanya kalau my family buat ember-ember, cakap nak buat ember-ember, dia akan buat macam ni lah. Dengan dia punya lada dia yang banyak. Sebab zaman dulu lada ni murah. Kita dapat zaman sekarang lada RM10 sekilo ataupun RM9 kan kalau turun harga. Dan macam harga ayam pun sekilo baru RM6, RM7 kan. Jadi ini dulu satu menu yang murah, miskin bagi orang miskin, tetapi menjadi satu menu yang mahal sekarang untuk kita sediakan Tapi ini adalah tribute to my late grandmother and father. So tanpa membuang masa, marilah kita makan, marilah kita cekik. Saya suka rasa dia punya kuah dia dulu ya. Ini memang pedas. Cuba makan semua. Itu majik. Memang sedap. Memang suka kalau kita kat rumah kita makan pakai tangan lah. Tapi oleh kerana untuk paparan anda, jadi kita kena makan pakai sudu. Okey, kita makan dengan nasi sikit. Okey. Masih panas-panas macam ni kan. Tak tahu kenapa saya memang suka. Sebab harganya daripada lada. Dan bilis hitam tu dia kena popek kadang-kadang macam ni, bila dia dah direbus, dia tertanggal-tanggal dia punya tulang dia kan. Jadi kita makan taklah banyak sangat tulang kan. Dan kita rebuskan, kita godokkan macam ni dengan ada telur pipit. Kalau masak macam ni memang sedap ini kalau dulu ni, zaman-zaman dulu ni saya makan tak cukup, sepiuk nasi pun boleh habis makan macam ni je. Okay. Kalau ada ikan goreng dah kan, boleh juga ditambahkan sebagai lauk pauk yang another side dish kan. Dengan telur pipit dia yang memang sedap. Bila sampai-sampai di kampung macam ni, dapat kita cari telur pipit, dapat kita buat ember-ember. Dan hari ni sebenarnya lada ni saya dapat percuma. My mum bagi sebab kat belakang rumah kita orang memang ada tanah lada. Jadi memang tengah musim menuai, jadi dapat lada banyak. Memang kita orang akan masak ember-ember ni Budak-budak zaman sekarang mana tahu kan menu-menu macam ni kan. Sebenarnya orang Jawa ni banyak masakan yang sedap-sedap, yang simple nak buat dan memang mudah, meriah dan sedap Okey. Ini antara my favourite lah mengimbau kembali, rasa macam sedih, macam nak nangis pula tengok arwahnya. Kalau arwahnya ni saya masak dengan dapur kayu tu, lagi aroma dia lagi sedap, dengan santan dia yang pekat, dengan santan yang asli dari pokok yang kita petik. Okey. So rangka ayam ni nanti saya makan. Sebab saya makan, saya punya ember-ember mantap, sedap, enak. Guys, lagi hilang. Asyik. Orang India kata nalar ke mewena. Itu orang Cina kata So kepada anda semua, terima kasih kerana menonton, terima kasih kerana like, terima kasih kerana subscribe. Hopefully resepi pada hari ini bermanfaat kepada anda. Juga mungkin bagi orang Jawa yang tak tahu apa itu ember-ember, boleh cuba ember-ember ni spelling dia macam orang putih. Sampai berjumpa di lain masa, di lain menu, di lain resepi. Salam sayang daripada saya, Alexis Wanisa, untuk anda semua. Bye.